Աստուծոյ խօսքը կը սահմանէ երեք սկզբունքներ, քեզ կ'առաջնորդէ ապրելու յատուկ, ուրախ, հաճոյ կեանք Աստուծոյ հանդէպ։ Երրորդ սկզբունքը՝ նկատի առնել։ Մտածէ ուրիշներուն մասին։ Ամէն բան այդքան պարզ է։ Կրնայ ըլլալ ազատ զգաս բան մը ընելու քու համոզումներուդ մէջ, բայց ինչպէ՞ս անիկա կրնայ ազդել ուրիշին վրայ։ Մտածէ, թէ ինչպէս լաւագոյն ձեւով կրնաս ապրիլ հոգեւորապէս աւելի տկար մարդոց առջեւ։ Օգտագործէ քու ազատութիւնդ, բայց մի շահագործեր զայն։ Յիսուս պատրաստ էր մեռնելու այդ տկար եղբօր համար։ Եւ մենք, անշուշտ, պէտք է պատրաստ ըլլանք հրաժարելու այն բանը ընելէ, որ պիտի վնասէ կամ գայթակղեցնէ մեր եղբայրը քրիստոնէական կեանքին մէջ։ Որպէս հաւատացեալ, քու նպատակդ Տիրոջ գոհացնել է։ Հարցը այն չէ, թէ ատիկա ճիշդ է կամ սխալ։ Իսկական խնդիրը այն է, թէ դուն կը քալե՞ս լոյսի մէջ։ Մի քալեր մէջտեղը, այդ բարակ գիծին վրայէն աշխարհին հետ եւ փորձել պահպանել քրիստոնէական վկայութիւնը։ Այսպէս քալել կը նշանակէ ապրիլ քայքայուած, վատ քրիստոնէական կեանք մը։ Երբ կը քալես լոյսի մէջ, դուն ուրիշներուն ցոյց կու տաս դէպի Յիսուսի տանող ճամբան։ Ամէն։